Bak no mater buli kuñirottú engori gá gua foribó niki? Kuñire hoói no fare. Kuñiror sínat mazé dom nái de yían hoói fare baade yó. Bage hámus ektiyar goijjé buliyóre kuñire engori gá guadde. Kuñiror nizor dom nizor bútore nái. Bage tíyai roiyé de hé durot udda. Kuñiror dáke zaito no saádde. Toóu gá guai gá guai duniyai uzor gorí féladde. Ziínoré kuñir buli hoó za, hínor nam kuñir. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík Novembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añárar uggúa Cék sáb, macállah, bicí deri baade kissú Rohingyar ehón soledde woktór uore fikira goríbolla buliyóre añára kissú hotábattára hoiyúm, ónora foijjonto foóñsaiyúm. Foila cúrur mazé Cék sábor nam garam kissú hoón asé. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Añí óilam de Moulovi Mustafa Kamal, bafor nam Háfez Muhammod Miya, Busidongor, Aliyongor. Añí Fotiya madrasattú dourai hádis ar ulume hádisottú takarruj óiyi. فلله الحمد والمنة. Wallahi bicí kimoti, Allaye rahmot gorouk, añára bicí uggúa mozbut manúic loi faiyí, bout din mehénnot gorí baade. Tóile ehón soledde woktór uore bicí hotá asé, bicí hotár bútore ekkán hotá. Házar hotáttu ekkán hotá, ziyán ónor uore sual. Zibá uggúa añárar ARNA buli hoiyóre Alliance Committee zibá uggúa baindé ehón. Nizoré nize ók, koumolla ók, tarálla ók, ya tarár gín tará bañdók. Ene de añárar zeddúr bus mozin, húnikiyóre sual goitté noó de, de étalla ín age boni giyói, fore fúnaiyé de. Sual nai de étalla. Toi cis yíanor uore one, onor fikirot mazé ki asé, añáráre kiccú fúno. Alhamdulillah, ala kulli hal, Rohingya siyasot, Rohingya political ziín asé, iínor uore Rohingyattu zowabete ahlakottú hárej óde yíanor zoriya Rohingyattu etemad uçí giyói. Añí Allah tabarak wa taalar hañsé e hotá prarthona, yani iltija goijjum de, Allah subhanahu wa taala zendilla hiyar agottú ARNA-r ze mosir óiye, ze anjam óiye, e anjam zene ARNA-r no. Ar ekkán jinis, manúic hoóde íba añár tosowuror mazé, añár héyalor mazé, honó uggúa cóitane mohós no, ar honó uggúa malaika mohós no. Insanottú golot, golot óile touba gora fore dile touba gora fore, zodi koumottú maf saá fore dile maf saá fore. Toi añárar ze murubbi ókkol aziya Rohingya issue-r uore joma óiye buli zana giyé, midiyar mazé aiccé, yían waki hákikot. Toi acá goijjum de mazir ziín akhta golot ókkol asé, iínottú sobok loiyóne Rohingya koume, Rohingya koumor ziyán niki siyasi program loti dóri zeto kisimma zorurot asé, iín zorurot iínoré fura gorí Rohingya koumor mosolaré nize baze buziyóne, buzi loi fariyóne, Rohingya koumor cahida ki jinis yían fura gorí buli acá gorír. Toi bahár surot óito fare, ene añí ekkán hotá hálottor mazé hoói táki. Fura duniyair mazé siyasot gorí ettú hodún zowabete ahlak táke. Uggúa mutaayyin, uggúa muddot, uggúa mutaayyin táke de, ze muddotor mazé íba ekkán enjaz zodi gorí no fare de óile, ekkán zodi notija nelai no fare de óile, íba nize baze rasta hínottú hótiyóne, nizor matahátot ók, nizor giyattú ók, gura koumottú saiyóne jinis yíanor mumikká ki gorí de, Ar uggwá manúic, new generation or bútottu uggwá manúic aní de. Toi bahár surot zodi murubbi ókkole woktor takaza mozin yiánor zorurot héyal goijjé de óile, tojrubakar manúic ziín asé, iín muntu aiyóne juwan ókkolore, noya nosol ókkolore rasta yiánor mazé aní dibálla, rehnumai goríbálla muntu afator woktitor uore aiccé, yián óile beci cúndoijja hotá. Ar zodi e muddotor mazé tará zodi enjaz age gorí no failleyó, koumoré zodi kamiyabi dehái no failleyó, e muddot yiánor mazé zodi kamiyabi dehái fare de óile, koumor hañsé incállah tará ódode koumor support faibo, koumor hár ek fordo zattú ze solahiyot asé, solahiyot iínoré estemal gorá foribó. Juwanor solahiyot burái no faribó, buráttu hodún solahiyot asé, idea óite, malumat óite, tojroba óite, iín hono juwane ada gorí no faribó. Elomdaror hodún zimmadari asé, ziín naki jahel maincé gorí no faribó. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Toi endilla ar ze naki nizor wotonottu hañsé asé, íbaye ze dór ada gorí faribó, dure asé de íbaye ada gorí no faribó. Ar international levelor mazé ze dór ada gorá fore, international levelor mazé zaiyéne zibá naki akwame alomore hétab gorí fare de ze solahiyot asé, e solahiyot zodi zibá ada gorí fare, íba zodi ada no goré de óile, ettór mazé koumor mosola hól no óibo. Koumor mosola hól óibolla buli koumottú zedún solahiyot asé, zattú ze solahiyot asé, ze giyattú zendilla giya asé, iín beggúnoré ekottorito óiyone Allah subhanahu wa taalar dawot, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." E ayat ibá mozin amol goríyone fura koumottú sabeka ziín naki ki asé, giya asé, búl asé. Búl iínoré, iínottú maf saiyók, iínottú ruju goríyók, eçé honíki búl sára nái. Zodi Rohingya koumor zedún naki giya ókkol asé, organization ókkol asé, iín zodi beggún kamiyab óito buli Rohingya koumor e hálot honodin no óito. Rohingya koumor e hálot óiye de kiyólla buli hoilé, Rohingya koumor mazir iínottú yó golot óiye, lekin eçé bútottu dorojat mutafawet. Hodún maincóttu ijabiyat beci, solbiyat beci. Toi solbiyat beci de íbattú nize baze zowabete ahlakor estemal goríyone nize baze rasta íbattú hóti zon goisá. Ar ze maincóttu naki, ze manúic naki ijabiyat asé, yiánoré zodi maincór muúntu ai pec goille faida ódde óile, íbattú maincór muúntu ai zodi fisé táiyene, fordar añçalor mazé tái zodi faida gorí fare de óile, e torikale goille, tóile koumoré aziya yó, mazitó, ehóno, mustakbelotó, ze dinor zoriya koumor mazé ettefak, wahdate kalima, wahdate giyo, اعتصام بحبل الله, iínor dawot agiyó di, ehóno dir, incállah biiznillah, samne di zaiyum. Acá goijjum de Rohingya koum, Rohingya koumor ziín mutaallim manúic asé, am manúic asé, hár tobkar maincé koumor wahdotor ziín kalima asé, iínoré tuwajju dibo buli. Toi ar murubbi ókkol, ze murubbi ókkol aziya muúntu aiccé, onorar din umoror tokazaye koume ahéri oktot óile onora kessú koumolla rakí zo, yadgar rakí zo. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Onora hotá iín añáttu beci zano. Oinno oinno hoiyóttu onora beci zano, onora hono no zane de no. Lekin Allah hoódde ekka yad gorai de, botore tazkir, yad gorai de onor e silsilar mazé, yián deki onorattú yián acá raikkúm de, onora koumor mazé divide óde endilla ham no goríba, koumor mazé wahdote kalima óde, ar koumolla kessú maaser yadgar hísabe rakí zaiba buli acá gorír. وجزاكم الله خير. Allahe rahmot gorouk, beci dicár boyan. Onora zodi ibare amol goró de óile beci faida óibo koum tiyatte. Cék sáb, macállah, ze boyanor mazé duwagguá Kuranor ayat ó, duwá, karib, híinor, híin Rohingya no, hár koume fordon fordon cis híinore de asé, Kuran ayat híinore estemal gore de. Allaye hoiyé dé, iín estemal goró, iínor modin solo en hoiyé dé. Mogor kissú kissú zagar mazé maincé iín eriyóre gorí félai baade iínoré abbar átot lo. Cis iínoré eri félai, híinoré fissá gorí ere, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an", iín eri fiçottí, baade ubare, edde asé gorí félai baade, hóde mota jama goró, hóde no hotá, hotá, ó, bafollá bou saiyé, bosór tiya fuallá bou sar, bafe biya gorí félaiye. Rohingya new generation ziín asé, iínoré age dibo buliyóre kúb kucíc goríyóre saiyé. Honíkiye fuaindóre boli banai muúnti anéro, mogor fuaye. Hé de asé naholor kuñçí, baisalon, bermi, atta, iín kiccú no siné fuaye. Mogor fua kiyá, íte de e decót fonná no foré, íte ki siníbo? Íte kiccú no siné. Íte kiccú no siné. Bosór tiya fuaré daháiye, bou saiyé dé, forottí bafe biya gorí félaiye. Yá yó de asé, añárar zibá komiti kúille, komiti zibá banaiyé, ARNA, háilla bina ezone hoói aibó, tui uggúa manúic niki? Tui uggúa iín hoódde, tottí giya hoddúr asé, tor aram hoddúr asé, iín fusár goríbo deri. Híin de fottín hoódde hotá iín ar gái no gorér, iín ham no gorér, gom gorí buzí sa. Aññí hoóidde yián gom ladde óile kesile haça no goríbo, hotá borabor loi faribí. Hotá óilde ARNA hoóiyoré zibá asé, gurúp zibá banaiyé, añárállai banaiyé dé, wallahi, Allaye rahmot gorouk bekkúnoré. Añára yián hoói, amin. Bal, bekkúnoré loiyóre banaitó na. Bekkúnoré loi mani Rohingyallá ham goróinna ziín asé, beggúnoré loi banaitó na. Aziya tará 15 zone baindé, 24 zone deny goijjé yiánoré. 24 Rohingyar komitiye hoódde, añára hoói no fari, ítara hontí chairman boinné, hontí vice chairman boinné. Ab, yiánor fiçottí ekkán doón ras. Ki? Ziyán Rohingya, Arkan Rohingya Unionor zibá kitab asé, direction asé, híbar mazé Rohingya koume Bormáre uggúa Bormár ail báñge de hotá udda hoói no faribó. Ab zodi hítara beggún dol óiyoré zodi koumoré kissú gorí dibolla saár en hoódde, eçé beggún manúic ína. Arkan Rohingya Union hoódde, Doktor Okas sábe zibá ukcók goittó, ítar góror cisiriya. Íbar manúic ziín zedún asé, híba eri. Tóile híbar bútore zará asé, ítara Bormar opposite hotá honókkan hotá hoói no faribó. Dec báñgoni hotá, dec sira goronor hotá, koumor torokkir hotá kiccú hoói no faribó. Bas, enugga isab gorí sailé añára eçé baza gorí loiyóre gari mare. Sóo yó no biyailé, honókkan zodi íba dutó no failé, íba alo sóo yóre zuin no failé, gari maron, ar rayat tuáñr behétor nai. Tui ítarare loi gari mara foredde hodún manúic loiyóre zodi, manúic dol óiyoré zodi aziya. Toi hoóte yián hoóite saidde Cék sáb asé hísabe bicí bañra no hoóidde ri. Toi bafollá bou, fuallá bou saiyé bosór tiya, new generation ziín asé, ínoré age dibo buliyóre bekkúne tháijje. Ítara komiti bañdédde eçé, ítara manúic ín dola no óiyoré. Koume support goittó. Wallahi koume support goittó, mot dile ziyán maner. Ítara agottí no zai, ítarattú hodún fuain cáin ókkol, ítarar 20 bosóijja, 25 bosóijja, iín de bade añcóttu aró buró óiye manúic. Kiccú hotá hoil. Ka hásar no nizaiba deri, tura mura hotá de asé, bekuwac ói zagói. Toi, tóile ítarar mehénnot gorí óre zodi uggúa noiya kiccú goittó, e manúic ín cú no óiyore, noiya uththá fuaindóre, añárar fuain ókkol zaga bor zaga asé, hítarar fiçottí ítara tiyai bairan, tuáñra age zo, tuáñra goró, tuáñra e koumor ham háilla beinna mumilla moto beggún fura zaibói, ki cíka foredde añátte aiccí ki loi, tui gor. E hotá hoitó, wallahi ibá endilla tez sola solto de, endilla mozbut óito de. Bas, ítara hodún bañdá manúic, ítara hodún morongor manúic, añára eçé bañdá hoóde morongore. Ítara hodún morongor manúic. Ítara zodi guçíyore acanotor mazé neiliyore añára eén goríyum eén hoódde, yián honódin uddá ói no fare. Añára yiánor uldha de no, bas manúic iíne goijjé de yiánor ekkána goríyore mone báfi sai diri. Kiyá iín to hodún, iín kamiyab manúic, nakam manúic hoilé guccá uçíbo. Na, kamiyab manúic, iín fonná tonná foraiyore beggúnore kamiyab fol giyé de, eddur óiye de. Iín kamiyab manúic. Bas, e zaga yián ítara eçé 2400, 2500 party. 71 gua ek raite banaiyé de Doctor sábe, Okar Uddin sábe, híin beggún miliyore ARU r mazé ziín goillói, iín tó uggúa báza gai gorí dóilla óiye. Mane, toi kiyá eçe bañdá de, héçe zibáye sain goijjé ibáye kessú gorí no faribó. Bas manúic iín no loiyóre ar hodún manúic loiyóre komiti ibá bañdón accíl. Yá ekkán akéri ziyán ekkán nam diyóre añára alliance goríyóre nam diyóre ziyán ekkán ham goittám, yá yíano fóhos óigil goi de añárar bútotti, híano de asé rasta rasta óigilam buli. Baki raha 24cúa komitiye taráre, de asé 24cúa gurufe taráre deny goijjé, yían ekkán hotá. Tará ucit sáno fikir no goré bolla bolke hoiyé né no hoó, hoó zani. Amerikar mazé uggúa NASA kumpani hoó de uggúa kumpani asé. Zibá uor mikká baade, duniyar kumpani zodi lamat kélailé óibo uore kéla de. Beggúne sinó de óibo, tóile NASA kumpanir mazé 5600 pelin asé de bana ummal ókkolore diyé de gour ókkolore. 5600 pelin. Zedún kumpanir mazé manúic ókkol fúçi giyói, kumpani ókkol fúçi giyói, híntu tinnúa sairgúa maincóre eçé ham diyé. Háttaiye 2 din. Háttaiye 2 din. Eçé aiyóre banai lekí dibi de, tor kumpani kiyólla fúitte de yían. Hoçé? Zaga yíanor mazé, NASA kumpani tái lekí dibi de. Tui tará yíanoré ki goré de? Añárar kumpani zen no fúçe, añára rasta íba bái no zaiyum. Cisín zana foré. Añárar ki taráre akol di farir né? Hom se hom héndilla. Añárar barbar añárar koumor ham gorí kamiyab noói. Koumor ham gorí fúçi ká zaigói. Koumor ham gorí añárar maincé izzot ká no goré. Añára gorí de yían maincé kuac ká no fa. Manúic loi añára loi bec kom ká ói zagói. Añára de koumor ham gorí de edún gailé fúnir. Ín, ítarattú ekká yían soón accíl. Baki hotá bicí, toi tará saát dóile, endilla noóito. Tará no saá de óibo, neçattú uçíyoré héঁte, añára uggúa 2004ot, 5ot, 7or mazé uggúa part goijjílam. Zobana uggúa accíl. Íbaye azinná lekíbo, bein noóile fúnai dibo. Héndilla, edi azinná leké, bein noóile fúnai de. Añára zodi habos híinle maincé eçe zaidde óile, ei, bolot ókkol tuáñra iín leikké hone, iín ki leikké de, ki leikké de, iín ki, hone leikké? Hé bolot hon no, en hoi añáráre gail dito. Añára toóu lasárai goríyoré habos yían íbaré dibollá saitam. Bal añára de sulot no buzítam hísabe, lasárai gorí habos yían dilé yó, híbaye ehón ehón añárar muúnti siri miri féi dito. Izzot no goittó de, kiyá leká yó golot, manúic ó golot. Mane, te etolla onorá báfi sinti goró, zodi cis yíanoré aró behétor banaódde óile, komiti ibáre aró kúlasa gorí faribá. Baindó de yíanor mazé duniyair mazé honó restiri, Amerika zaiyóre aijjó restiri no yían cis. Zeddúrot baindé héddúror mazé abbar kúliyoré tuáñra noya jenerecon ókkol aiyó, añára tuáñra fiçottú táki, en hoi tarár átot foóñsai diyé óile añára bekkúne behétor point faiyum yíanor mazé. Bekkún razi óibo, kúci óibo. Ítara gorér ni? Zattar hotá zete fúner né, kucíc goríba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cék sáb, beci cúkuriya, onor boyanor mazé maincé beci faida faibo.